vaše predivno, kraljevsko, voćno meso. Pa dobro, već kad si tako ljubazna i porezna, izvoli. Ali sam mali komadić, ne želiš biti moju ljepotu. Baš vam hvala. Pa dobar dan, gospođice draga. Izvolite probati. Sve vrlo jeftino daje. Hvala, hvala, tako sam gladna. Doviđenja, draga gospođice. Baš sam se fino najela. Sad sam konačno sita. Moram se malo odmoriti. Jako mi se spava. Gusjenice!